Er mwyn arbed arian, mae Cyngor Sir Ceredigion yn ystyried adleoli llyfrgelloedd Llanbed sydd tu ôl I fi fan hyn ac Abereiron I arbed hyd at 70,000 o bunnoedd. Mae hyn yn un o 70 o gynigion sy'n cael ei ystyried mewn ymateb I ddiffyg y Cyngor Sir o 13,000,000 o bunnoedd. Ar nos iau y 14 o fai, cynaliwyd cyfarfod cyhoeddus yn neuadd byddig tu ôl I fi fan hyn er mwyn trafod yr adleoli. Catrin MS Davies yw'r cynghorydd cabinet a chyfrifoldeb dros ddiwylliant, hamdden a gwasanaethau cwsmeriad. Adran sy'n ceisio arbed 283 o filoedd o bunnoedd. Nid oedd y cynghorydd yn barod I wneud cyfweliad gyda clonc trwy'r dim yn dilyn y cyfarfod, ond dyma beth oedd ganddi I ddweud fel un o banelwyr y noson. Felly chi'n lle gweld beth sy'n digwydd I chi. Mae'r swyddog yn gorfod edrych ar bob un elfen o fewn y gwasanaeth yna I wneud arbedion. I ffeindio broni 300,000 o arbedion. Mae rhai newidiadau eisoes wedi digwydd gan gynnwys lleihau gwasanaethau llyfrgelloedd I ysgolion a sicrhau gwell effeithlonrwydd ar draws gwasanaethau yr sir, ynghyd â chydleoli llyfrgelloedd sydd dan ystyriaeth ar hyn o bryd. Byddai adleoli llyfrgell Llanbed i'r ganolfan les yn golygu byddai llai o egni yn cael ei ddefnyddio ac yn gwaredu'r angen I staff I weithio ar ben ei hunain. Esboniodd Catrin MS Davies na fydd colled swyddi yn sgil yr ystyriaethau yma. Dwi'n hyderus iawn, os yw'n digwydd, mi fydd staff y ddau le yn neud job arbennig o dda. Mi fydd yn bydd yn neud yn ganolfan lles gwirioneddol, mi fydd cyswllt cwsmeriad yn well yna. Nod y Llywodraeth yw I annog defnydd o llyfrgelloedd a hybu darllen ymysg pobl ifanc. Ydy cynllun fel yma yn mynd yn groes I hynny? Wel, bwriad y cyngor I fod yn deg yw I barhau cynnal llyfrgell yn Llanbed a dim ond I adleoli hi, ond wrth gwrs mae llwyddiant y llyfrgell lle mae nawr yn rhan bwysig o wneud yn siŵr fod gymaint o bobl yn cael mynediad I ddarllen neu I gyfrifiaduron yn y llyfrgell hynny. Yn y cyfarfod roedd y neuadd Victoria yn Orlawn, lle bu nifer yn lleisio eu pryderon am adleoli llyfrgell Llanbed. Ro'n i'n gweud, ro'n i mewn pethau wrnod, roedd cyn ddisgybl yna, a oedd hi crwt bach chi yn edrych ar ei lyfrau, a wedyn, oedd chi'n meddwl, o, na neis, wel, crit, eich mo, mae'n cael ei defnyddio'r lle iawn. Beth byddwn i'n rhan gweld yn digwydd, bydde llai a llai y fynd ta beth i'r llyfrgell, a bydd yr llyfrgell yn cael yn y pen draw. Dwi'n meddwl bod adnoddau I gael yn Llanbed fel siop spar ac yn y blaen, falle fydde'n gallu cael ei waredu, a'r arian I ddod fydde hwnna'n cadw'r llyfrgell I fynd falle am 5 mlynedd. Mae eisiau edrych eto ar beth yw'r premium gwledig ychwanegol sydd arno ar angen ar gyngor fel Ceredigion I redeg gwasanaethau cyhoeddus. Everything was avoided tonight, so no, I'm not impressed at all. I think it was great that we had it, absolutely, but I just feel that we need stronger, direct answers rather than trying to avoid our issues. Un o'r pethau fi'n gobeithio daw o hyn o yw bod pobl yn falle rhoi penne at ei gilydd lan a syniadau. Os mae'n bwysig bod pobl yn dod at ei gilydd, mae digwyddiadau fel hyn, mae creu'r meddwl I weithio hefyd. Mae rhaid derbyn y positif allan o pethau hyn hefyd. John Phillips yw cyn gyfarwyddwr addysg Sir Aberteifi a phrif weithredwr Dyfed. Mae un gofidio am hygyrchedd y safle newydd. Mae beth sy'n mynd nawr yn berffaith I fi. Mi'n gallu gyrru lan, camu mas, mi miwn i'r llyfrgell. Mae yna le goleuedig, chi'n gwybod, mae'n berffaith o safbwynt llyfrgell ond I fi. Mewn datganiad, dywed Cyngor Tref Llanbed ei bod yn awyddus iawn I gydweithio yng mwyn canfod datrysiad. Mi fydd ymgynghoriad i'r ystyriaeth yn cael ei gynnal yn ystod mis Mehefin, a neges y cyfarfod i'r cyhoedd oedd I ymateb i'r ymgynghoriad fel dywed cynghorydd Ward Llanbed a'n Bowen Morgan. Wel, y cam nesaf fydd ymgynghoriad cyhoeddus a mae hwnna'n digwydd mis nesaf. Mae'n bwysig bod pobl yn ei lenwi e. Unai ar-lein, mynd I safle we y cyngor sir, neu mynd i'r llyfrgell neu'r ganolfan les a gofyn am gopïau caled o'r ymgynghoriad a'i llenwi hi. 6 wsnos dwi'n meddwl o gap syna, felly mae hwnna'n bwysig iawn. Amser y ddengus felly, beth fydd dyfodol llyfrgell y dref, ond un peth sy'n sicr yw bod hyn wedi achosi cynnwyr yn lleol.